is the way that you left me. Side by side in your car in the backseat. Wide awake is the way that you left me. Oh, now it's clear we are here back at your house, and I keep fading into the background. I'm wide awake now, you keep missing out for sure. Take down your walls and let me ooh, ooh, ooh. Yeah, brick by brick, now let me ooh, ooh, ooh. I wanna be right there by your side. I wanna be there, won't you be mine? Take down your walls and let me. Yeah, brick by brick, now let me ooh, I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this. We could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there. Made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. Stardust, stardust. I'm the lazy one, so I guess I should have known. You said yourself you wanna do this alone. What if your dreams are making it hard to think straight? If you still love me, I can wait, I can wait. And remember this. We could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there. Made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. Gente, aproveitei aqui pra passar o diabo verde aqui, ó, nas trempes do fogão. Tô aqui deixando de molho, e aí depois eu vou lavar e vou terminar. O fogão já tá limpinho, ó, já lavei as boquinhas do fogão, já todas as chapinhas. E agora é só esperar aqui, ó, pra ver se clareia, né, ó. Tá bastante gordura, ó. Tá vendo? Nas trempes, porque já tem quase 2 meses que eu não limpo, porque é meio trabalhoso isso, né? E a correria do dia a dia não permite. Olha só, gente, que sujo, ó. Tudo isso é gordura que tá derretendo, ó. Vendo? Ó. Tá saindo. Ó. Tudo gordura. Tá vendo? Olha isso aqui. Olha, gente. Olha a cor. É a gordura. Meninas, olha só o resultado das trempes. Eu já lavei aqui, tirei, removi todo o produto, depois lavei com detergente neutro. E olha só, gente, ficou super limpinha. Estou muito satisfeita com o resultado. Eu deixei elas de molho por mais de 30 minutos. E olha só, limpíssimo, amei. Agora eu vou secar e vou colocar ali no fogão. About to leave, already packing,
come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Eu confesso que estava com saudade de gravar pra vocês. Já tem um tempinho que eu não consigo gravar. O último vídeo que eu gravei pra vocês foi um vídeo que eu gravei ontem, que foi o tour da van. E eu acabei de postar pra vocês no canal, que vocês já assistiram. Se vocês estão assistindo esse vídeo, porque vocês já assistiram da van, né? Hoje é quinta-feira, feriado por aqui. E eu tô aqui limpando minha casa, organizando minha casa. E liguei a câmera pra gravar pra vocês. Espero muito que vocês gostem desse vídeo, que eu consiga motivá-los. Hoje eu quero dar uma geral aqui na minha geladeira, que ela tá bem precisando. Também quero dar uma higienizada em alguns alimentos que eu comprei. Essa semana eu fiz a feira da semana, né? Compramos frutas, legumes. Nós compramos tudo na terça-feira. Assim que eu saí do trabalho, nós já passamos no mercado e compramos. Acabei não gravando pra vocês, porque eu tava muito cansada. E também estava na correria. Então agora eu vou estar compartilhando com as frutas que restaram, né? Que a gente já consumiu bastante. Vou estar organizando, limpando a minha geladeira, que tá precisando mesmo. E vou compartilhar um pouquinho com vocês. Então peço que você deixe o seu like, se inscreva no canal se for novo por aqui. E bora pro vídeo! It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders, telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. Oh, I miss you. Oh, I miss you. Gente, eu gosto de utilizar esse produtinho aqui, ó, porque ele desinfeta, ó, serve pra frutas e legumes. Melhor do que ficar jogando cloro direto. Eu prefiro assim já comprado, que aí eu sei o que pode e o que não pode colocar, né? Esse aqui é dessa marca aqui, ó, Koala. E aí vou colocar umas gotinhas. Ó. Igual fiz com morango. Acho que já tá bom. Agora eu vou cobrir com um pouco mais de água. Vou deixar aqui uns minutinhos antes de estar guardando. You only call me on the weekends when you're out and about, only chasing highs. You need me. He brings me flowers on a Tuesday. He gives me good loving, something that I never thought existed.
God give me. I know what I need, ain't gonna lie. I know what I want, speaking my mind now. A queen needs a king to be by her side. On my mind's loving's on my mind. He can do me better, he can do me better. On my mind's everything I like. He can do me better, he can do me better than you. You love me better than you do, yeah. You love me better than you. It's like we're stuck, you won't grow up, and I'm getting tired of waiting. It's like we're stuck, you won't grow up, and I'm getting tired, I'm tired of waiting for you to make your move. He can love me better than you. He can love me better than you. On my mind's loving's on my mind. He can do me better, he can do me better. On my mind's everything I like. He can do me better, he can do me better than you. You love me better than you do, yeah. You love me better than you. Love me better than you do. Ó, gente, agora que eu já centrifuguei, vou colocando tudo aqui, ó. E aí, como eu tenho bastante salada, antes de colocar a segunda camada, eu gosto de colocar o guardanapo, ó, pra ajudar a proteger ainda mais. O organizador por si só, ele já protege, mas eu gosto de deixar a salada bem sequinha, ó. Então, antes de colocar a outra camada, eu forro, faço como uma caminha pra ela. E aí eu vou fazendo uma caminha assim, ó. Vendo pra salada. E aí é bem mais prático no dia a dia, porque já tá tudo lavadinho, higienizado, sequinho, tá vendo? Aí agora é só colocar a tampa. E aí da salada eu mantenho com esse fechinho, ó, dá pra deixar fechado ou aberto. O da salada eu vou manter aberto pra poder ventilar. I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, cause you know me, yeah, you know me like nobody else. Turn around, suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. We skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, cause you know me
Gente, essa situação que tá minha geladeira, ó, ela tá bem bagunçada, tá bem suja. É um pouco difícil de eu gravar pra vocês sempre que eu limpo ela, porque, como vocês sabem, né, eu moro num apartamento bem pequeno e a posição da geladeira dos armários não ajuda muito. Mesmo que eu vire a geladeira pro lado de lá, fica difícil de eu gravar pra vocês, por questão de espaço mesmo. Então, eu vou gravar só um pouquinho que eu consegui, ó. É assim que ela tá bem suja. Ó, vou estar mostrando pra vocês. Ó, tá vendo? Ela tá bem suja. Aqui também tá suja, ó. Que derramou leite condensado nela. Então, vou estar limpando, higienizando ela. E espero que vocês gostem muito de acompanhar esse tipo de conteúdo aqui no nosso canal. Come the stars come to shine when it's dark from so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night, and what's it dreaming of? I wonder. Ó, gente, tá assim, bem suja, ó, a geladeira. Eu esvaziei ela parcialmente, a última parte de baixo eu vou esvaziar depois. O certo é lavar com detergente, mas eu uso esse aqui mesmo. Ó. Why you wanna let me go now? Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know now. Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that even possible? How could we let love go? How could we move on? Why you wanna let me go now? Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know now. Cause your love made me go blind. Why are you playing? We ain't got the time. Tell me now if you want out. What are you saying? Come on and spit it out. I'm about to lose my mind again. How did you stop loving me? How is that even possible? How could we let love go? How could we move on? Why you wanna let me go now? Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know now.
Gente, essa parte eu gosto de deixar os Danone das crianças, porque é uma parte bem apertadinha. Aqui coloquei a salada, coloquei o morango. Por enquanto vai ficar assim. E aqui em cima eu coloquei o leite. Antes que vocês me perguntem por que eu não coloquei o leite na porta da geladeira, né? Gente, não é indicado colocar leite e ovos na porta da geladeira. Infelizmente, muita gente não sabe. Mas não é indicado por conta da mudança de temperatura. Cada vez que abrimos a porta da geladeira, acaba mudando a temperatura. Então, isso prejudica não somente leite e ovos, como também iogurte, Danone, requeijão, margarina, tudo que tem derivado de leite. Não é recomendado, tá? I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm known without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. I just don't know what to do if you go. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm known without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. I just don't know what to do if you go. Gente, o resultado final de como ficou a geladeira, ó, ficou assim, tudo super organizado, ó. Tudo organizadinho, deixei os frios ali no canto, as frutas, a salada lavadinha, aqui os danones das crianças. Deixei também os ovos. Aqui embaixo tem margarina. Tem também couve, feijão preto, a mistura ali que eu vou estar preparando daqui a pouco no jantar. Aí do lado de cá ficou os produtos condimentados, ó. E aqui embaixo ficou água, suco, vinagre, tá vendo? E aqui nessa gaveta, coloquei os legumes, limpei, ó. Coloquei aqui, ó, tem tomate, tem pimentão, tem pepino. Vendo? Coloquei lá no fundo, tem beterraba. Tudo certinho, gente. No sé qué tú ves en mí, mi amor. Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quién soy. Contigo me siento en control. Eres el balance en este mundo, poco humor. Se volvió ese chico que habló en mis
canciones, esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme. Eso eres tortolito, no queda bien, bebé. Mejor de tus amigas diciendo que no ven. Esto sea duradero, que sea algo sincero. Que un perro no cambia y eso es lo que es él. Pero tú lo viste, mi amor. Tú viste mi mejor versión. Tú hiciste lo que nadie quería. Ser inspo para mis poesías. Siento que tú solo sabes. Se pico con par de maldades, pero sincero, verdadero, baby. Secreto que tú solo sabes. Momentos que siento reales. Yo lo prefiero que en un largo tiempo sea tu caballero. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme. Se volvió ese chico que habló en mis canciones, esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste... Gente, tô passando aqui só pra finalizar o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado, que eu tenha conseguido motivar vocês de alguma forma. E nós temos um encontro marcado aqui mesmo no próximo vídeo, então já se inscreve no canal. Obrigado por assistir e até mais. Tchau, tchau! Every time we touch, I feel at home.